Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt isallen ineggura, sɣur Kabylie News Télévision. S lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ɣur-wen ass-akini umenzu n meɣres, ass-akini n wass n ttlata, bien sûr, amenzu n meɣres, amenzu, nezmer ad d-nini tefsut diɣenni, imi i meɣres i d-tili tefsut. S lferḥ d ameqqran ara wen-id-qeddmeɣ yiwet tḥawact isallen i d-wwiɣ sya u sya, imahat ad ken-tenfeɛ. Nniɣ-as ad d-qqimeɣ tignatin akini, ad awen-tent-id-qeddmeɣ s ttfaṣil, ma tebɣam ad d-teqqimem yid-neɣ. Tanemmirt. Lmezwir, bien sûr, ad d-nawi ɣef temlilit i d-itteddun azekka, ara d-tili ɣef 6 tmeddit di Sṭif, gar terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, la JSK, akked l'Entente n Sṭif. Akken teẓram, ad d-tili deg unnar n 8 magu 45, i d-ismektayen le combat n ugdud azzayri, ccɛeb n Lezzayer, akken teẓram, asmi llan seddaw uḍar urumi, akken teẓram, ad irḥem Rebbi akkit imeɣrasen n tmurt akini i ixedmen lmeǧhud-nsen bac yefkan idammen-nsen diɣenni bac ad teḥyu tmurt-nneɣ. Ihi, azekka ad d-tili temlilit akini dihina di Sṭif, tettheggi-as terbaɛt n la JSK, anda, ɛla ḥsab isallen i d-yeffɣen, Mass Ɛmara Swayeḥ ikunvuki-d 19 yimyuraren. Ma tebɣam, ad wen-id-fkeɣ ismawen-nsen, d-nini kan tlata yimyuraren i d-terna terbaɛt n la JSK di lmerkaṭu-yakini, neɣ deg uzenzu n ccetwa-yakini, ur nwala ccetwa. Donc, ad d-ikkin, ad ḥeḍren, ttikin di 19-agi d-ikunvuki. Bien sûr, Suyad ad d-yuɣal i tikkelt tamezwarut convoqué, Buxencuc akked Waṭara, donc normalement yezmer lḥal ad uraren azekka i tlata yid-sen. Yid-sen yella Dduxa, Sidi Ṣaleḥ, Geṭṭal, Kerrum, Cixi, Ben Zayed, Dumbiya, Ṭaleḥ, Bumecra, Ḥerrag, Manṣuri, Ben Saḥa, Ben Sayeḥ, Mwaki, Nezla akked Cennan. D wikini i d imyuraren, ad yili rzan déjà ar dihina ar Sṭif, ad sɛeddin iḍ-agi dihina normalement di Sṭif, bac ad uraren azekka tameddit ɣef 6 d asawen. Ɣef 6 d asawen, yiwet n temlilit ara yesselḥu imfaragen Ɛbid Ccarif, Bulfelfel, Benamira akked Zwawi. Normalement d imfaragen ur nsel ara fell-asen yir awal. Ncallah kullec ad iɛeddi akken iwata. Ttmektiɣ kan gar terbaɛt n la JSK d terbaɛt n Sṭif deg uḥric amenzu n tilɣuɣa-yakini, xedmen dakini deg unnar umenzu n novembre, ulac ar ulac, 0 à 0, d ass wis sin n tilɣuɣa. Donc, voilà, d timlilit tuɣalin. Ad d-nini kan, Ɛmara Swayeḥ deg wawal i d-yewwi ass-akini zdat tɣamsa, dakini deg unnar umenzu n novembre, ad wen-id-fkeɣ kan les grandes lignes n wayen i d-yenna. Nesla-yas, yenna-d l'objectif-nneɣ, ilaq ad d-nawi tlata tneqqiḍin dihin di Sṭif. Yenna-d tarbaɛt n Sṭif attan en crise, meɛna tezmer ad d-réagir akken diɣen i tezmer ad tkemmel di lehmum-is. Donc, yenna-yak ilaq ad nili bien concentré. Yenna-d l'important i lmatch-akini, c'est la discipline tactique. Donc, d ayen ara ten-iweṣṣi, ad iweṣṣi imyuraren ɣef la discipline tactique-akini, ilaq ad tt-respectin bac ad d-yili bac imahat tarbaɛt n la JSK ad d-tuɣal s tlata tneqqiḍin dihina di Sṭif. Deg wayen yeɛnan imyuraren, wid yeblisin, yenna-d normalement Buḥekkak akked Ɛurfi mazal ur d-uɣalen ara. Bumecra, tama-s, ad d-yuɣal. Ben Sayeḥ diɣen, izmer lḥal ad d-yuɣal, ur tsil ara uɣbel fell-asen. Yenna-d globalement tarbaɛt attan complète, donc yezmer ad yettkel fell-asen. D wakini, donc, ara d-nini, tarbaɛt n la JSK, donc, ad truḥ gonflée, balak imahat ad d-tawi snat tneqqiḍin dihina di, amek i s-qqaren, di Sṭif. Ncallah ad tent-id-tawi bac ad tkemmel talluyt akini i d-sala akka. Ass-akini llant-d temliliyin d tilɣuɣa, ass wis 19, llant-d kra n temliliyin, Lemdiyya texṣer deg unnar-is zdat n Cclef, sin yiswiyen ɣer yiwen. Lwidad n Tlemsan d Rulizan xedment ulac ar ulac. Nnahd terbeḥ nettat zdat n Celɣum Lɛid, sin yiswiyen ɣer yiwen. Larebɛa terbeḥ l'USMA, sin yiswiyen ɣer ulac. Paradou akked Lmuludya Wehran xedment ulac ar ulac. Tura akkagi di teswiɛt akini tettkemmil normalement temlilit Lmuludya n Lezzayer akked NC Magra. Bien sûr, ad nwali s yirdan nfak tadwilt akini, imahat ad tessali temlilit akini, neɣ ad t-xeẓreɣ akkagi s lemɣawla kan, imahat yévolue le score. Ifuk, normalement, xaṭi, ifuk, xaṭi, non, non, surfet-iyi, mazal, mazal timlilit gar, donc, Lmuludya n Lezzayer akked Magra, mazal ur fuk ara. Arajit kan, ad t-nwali, ad vérifier kan en direct, surfut-iyi. Voilà. Donc, attan akkagi d la mi-temps, yiwen yiswi ɣer wayeḍ gar Lmuludya n Lezzayer akked NC Magra. Akkagi, classement provisoire, akkagi, tarbaɛt n la JSK attan deg umkan wis sebɛa s 31 tneqqiḍin. L'USMA texṣer, donc ur tuẓar ar zdat. CRB ad turar s lazekka, ass n lǧemɛa ara turar. L'USMA, donc, texṣer, ur tḥerrek ara. La JS Saoura, nettat, timlilit-ines, la JS Saoura reporté, normalement, le match-ines, il est reporté. Ttqellibeɣ ad d-afeɣ dakini, nettat d Biskra, match il est reporté. Normalement, ad turaren ass n 9 meɣres ara turaren. Sin ɣer-s Paradou, 33 tneqqiḍin, axaṭer ass-agi texdem match nul, nettat d Lmuludya n Wehran. Sin ɣer-s JSK neɣ, voilà, Paradou attan deg umkan wis tlata. Deg umkan wis tlata, d acu, la JS Saoura tesɛa timlilit yettwawexxren. La JSK ad turar azekka, ncallah ma terbeḥ timlilit-ines, ad taẓ ar zdat, ad tɛeddi ar umkan wis sin, xas provisoire, mais diɣen CRB ad turar timlilit-ines zdat n CSC, i d wara turar ass n 3 meɣres. Voilà, c'est l'occasion, balak la JSK ad tqerreb mliḥ ar zdat. Voilà d acu i zemreɣ ad t-id-iniɣ ɣef temlilit-akini. Donc, Mass Ɛmara Swayeḥ yebna-tt imahat tarbaɛt n la JSK ad d-tuɣal avec un bon résultat, ad d-tawi tlata tneqqiḍin syihina, dihina, amek i s-qqaren, di Sṭif. Voilà d acu i bɣiɣ ad as-id-awiɣ deg wayen yeɛnan les déclarations d wayen nniḍen. Bien sûr, ad d-nawi awal kan akka s lɛejlan. Ass-akini, finalement, ass-akini ara d-tili temlilit-nni di Berbère Télévision, di Ǧaɛfer Ayt Mulud, ad d-yawi awal di Berbère Télévision, akka d-tettwalim di tteswira-yakini i d-yeffɣen di la page dɣa l'animateur Ḥemmu Merzuq n Berbère Télévision, akka d-tettwalim dakini, donc ad d-yeḥḍer ɣer tama n Ǧaɛfer Ayt Mulud, président du CSA, d Ḥemmu Merzuq s yiman-is, l'animateur n Berbère Télévision, d netta i d-ixedmen di la page-ines, yanonsi-d belli ass-akini ad yesɛu inebgiwen akini, Mass Racid Azwaw akked Ǧaɛfer Ayt Mulud, ad d-awin awal ɣef terbaɛt n la JSK. Bien sûr, Ǧaɛfer Ayt Mulud ad d-yawi ɣef wayen yeɛnan surtout le CSA. Aṭas n wid ur iḥemmlen ara, ur yebɣan ad sneqsen di lqima n le CSA. D acu ara d-yini netta, d acu i lfayda n CSA, d acu ad, bla ccek, aṭas n les questions i f ara d-iǧaweb Mass Ǧaɛfer Ayt Mulud. Diɣenni, ass-akini teffeɣ-d yiwet la vidéo anda Mass Nadir Bouznad, donc Nadir Bouznad, akka d-tettwalim ɣer dakini, netta yewwi-d awal ɣef Nadir Bouznad, d secrétaire général n la JSK, i tettwalim dakini, yekka-d di yiwet tedwilt sur YouTube, donc di la première partie kan i diffusin, anda yewwi-d awal ɣef la JSK di la chaîne JSK News TV, donc l'animateur i tlemmast i t-id-tettwalim, Mass Ibersiyen, niqal la chaîne akini d Mass Murad Ayt Mimu i d l'animateur. Tineggura-yakini ur neẓri ara, balak mbaddalen kan akka di tikkelt ar tayeḍ, ur neẓra amek i d-yella wayakini. Donc, isteqsa-t-id, tzemrem ad twalim la première partie, ad twalim di la chaîne akini. Yewwi-d awal, mi yecba-d Rebbi nekk ɣur-i, c'est des généralités, c'est des généralités, c'est l'organisation, amek ara tbeddel la JSK, amek ara tt-structurin, amek akkit, ulac, yeɛni, des choses akka, wwin-d ɣef aṭas n yeḥricen, mais c'est surtout des généralités, u yeɛni d ayen globalement i nesla uqbel. D acu la deuxième partie, balak elle va être plus intéressante, ad s-nsel, bien sûr. Voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-awiɣ, ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, surtout ass-akini ur ẓriɣ ara d acu yeḍran. Ɛni ssinyalin-aɣ diɣenni? Ulac, tneqsem ass-akini, neɣ d acu yeḍran? Voilà. Maɛlic, lmuhim, akkagi, ad d-iniɣ kan, ad fakeɣ kan, balak s waṭṭan-agi n lkuruna, lkuruna atan yettenqas di tmurt n Lezzayer, d ayen yessefraḥen, iṣubb-d 74 yimdanen i yuḍnen 24 tsaɛtin, wwḍen leɛfu Rebbi xemsa yimdanen, ad ten-irḥem Rebbi, u ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-nsen, nusa-d Rebbi, ad nuɣal ɣer Rebbi, ddan deg ubrid ur nxellu, deg ubrid ideg ara neddu, wwḍen ɣer wanda ara naweḍ. Voilà, d aya kan i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ ass-akini, ad wen-iniɣ, ihi, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Balak bɣiɣ kan ad d-awiɣ balak awal ɣef la FIFA. La FIFA tečča lekwaɣeḍ-is, la FIFA. Tečča lekwaɣeḍ-is, vraiment. Tḍegger akk la crédibilité-ines, imi llant kra n tmura ugint ad urarent d la Russie, Donc normalement ad ttwaɛaqbent akken qwant yernu ǧehdent. Truḥ-d au secours-nsent, yak qqaren belli ur ilaq ara nxelleḍ ssiyasa d le sport. Taggara, imi d ayen ten-yeɛnan nutni, taggara akka tettwalim, donc la FIFA tejmeɛ-d le conseil exécutif-ines, neɣ le bureau exécutif-ines, anda d nettat i d-yewwin awal ad texclu la Russie, et cetera, et cetera. D acu-t waki, d acu-t waki, lweqt anda llan kra n yimyuraren uqbel, ladɣa yiwen le judoka n tmurt-nneɣ di Japon, yugi ad yembaraz d yiwen, ur yesteɛref ara s yes, ur yesteɛref ara, mačči ur yesteɛref ara yes kan, c'est que tamurt-nni tetɛedday, tamurt n winna tetɛedday ɣef wiyaḍ, xeṭṭan 19 snin suspension, meɛna-s nɣan la carrière-ines. Voilà d acu, amek kul yiwen, Fetḥi Nurin, voilà, judoka-nni algérien, Fetḥi Nurin, anda xeṭṭan 10 snin. Alors que tura xeṭṭan, au contraire, tura xeṭṭan la Russie. D acu d aɣbel-nsen, les sportifs n Rrus, ma yella tamurt-nsen tesker lgira d tayeḍ, normalement c'est l'occasion imi ad as-daklen, c'est le sport. Non, ils les ont exclus, atan tekker nnect, l'affaire tettumɣur, ur neẓri ara anda ara tfak temlilit-akini. Waki kan bac ad nẓer belli kul yiwen s lmizan-is. Voilà, les deux poids et deux mesures, iban-d ɛinani, iban-d akka cclaɣem-is. Voilà, d aya kan a wen-id-iniɣ, a wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ad d-nemlil i tedwilin nniḍen ma yebɣa Rebbi, ar tufat.